Snăn Jrai New Free lŏm kruh kơ jih jang met khua ƀăm dôn ƀôn sang lĕ ƀing găp khăp iêng. Snăn drei ƀuh lăm jih jang ênuk anai, drei truh ti lăn ala lu mtam thêm thê. Msĕ si drei ƀuh ti Ukraine thŭn 2022 truh kơ anai, dua tlâo, dua thŭn êgao leh. Ƀiădah klei blah ngă tơ anăn ka mâo mdưh mdei ôh. Snăn yơh, drei ƀuh êlâo kơ Nga ñu nao blah Ukraine anăn si ngă. Drei ƀuh mlan êlâo dih, mtao Nga ñu pia anăn Putin anăn dôk mbĭt lăm thŏ Yuăn pia bàn hăng dŏ tổng thống phung Ukraine. Mă kngan mbĭt klei ñu pia anăn dua nah mâo klei hơ̆k mơak. Ƀiădah truh mlan adei si ngă, Putin nao tấn công hlăm čar ñu. Bất ngờ Yuăn pia. Snăn mơh ti ala čar Việt Nam anai hĭn knŭk kna hăng Trung Quốc, leh hăng Campuchia. Anai hĭn Campuchia ñu sẵn sàng, ñu pơ̆ ia ñu đe, ñu đăp, ñu lĕ, ñu đăp, ñu đăp anăn. Đăp prŏng yơh. Anăn drei ƀuh anăn, si ñu jing. Campuchia hăng Việt Nam ñu jing. Đăp Phù Nam ñu lĕ anăn. Ñu mâo klei bi mnih dua nah, dua nah, dua nah, dua nah. Anăn ih lač ƀơi ƀôn sang anăn ƀơi krah čar, ala čar Việt Nam anăn. Ñu ƀơi anăn bình yên. Ka bình yên ôh ayŏng amai adei. Knŭk kna cộng sản rŭng răng snăk anai hĭn hăng Campuchia, ƀu djơ̆ dah hmiă kơ klei Campuchia bơ̆ ia. Tơdah Campuchia bơ̆ ia anăn si ngă Việt Nam ñu pia khŏt ia yơh. Ñu pia đảo Phù Nam anăn. Snăn drei ƀuh tal sa, bi tal dua. Ti ala čar Mi anai hĭn ñu mâo lač ôh drei, ñu pia phô pirat. Ñu lač drei kơ klei tŭ mjuă ngă sat, anăn yơh mtuh phao ktuang hrơi 11 mlan 6. Truh anai hĭn si ngă, ñu yap pă kpul, ñu msĕ si ñu tŭ ư leh. Ƀiădah jing pă kpul jing mŭt jing sa. Snăn klei anăn jing knŭk kna cộng sản rŭng răng mơh, snăk. Ih ƀu thâo ôh klei knŭk kna rŭng răng. Hlăm ƀô mă ñu, ñu pia anăn ti Hà Nội dih. Ñu mâo bốn cấp, cấp trung ương, cấp tỉnh, và cấp huyện, và cấp xã. Anai hĭn msĕ si cấp tỉnh, cấp huyện phối hợp hăng cấp xã. Ñu mă drei, điều tra drei, mgô̆ drei, ƀu brei nao ôh kơ Hội Thánh Tư Gia độc lập, ñu brei nao Hội Thánh Tin Lành Việt Nam miền Nam. Leh ñu ƀu brei ôh anak Đêga drei ủng hộ, msĕ si hlăm pă kpul, kpul Y Machăm, kpul Y Mut, kpul Sơrkơk, leh kpul Y Kuiñ Ƀuôn Dap, hĭn jai Kuiñ Ƀuôn Dap ñu ƀĕ mrâo anai ñu pia anăn người thượng vì công lý. Leh ñu lač phung soh sat, phung khủng bố, phung pirat anai. Snăn chắc chắn tơ anăp anai ñu brei ih. Ñu pia anăn mtŭ ư ôh, msĕ si anăn ngă hră, msĕ si thŭn dih êlâo drei ƀuh Machăm ngă hră anăn. Kiện Machăm hăng Y Duen anăn. Snăn mơh srăng srô dei ñu ngă kơ ih. Yua dah srô dei drei ƀuh anak Đêga drei ƀrư̆ hruê ƀrư̆ mthê jai mâo klei bi mlih, mâo klei arăng ru. Ti ala čar Việt Nam mâo klei rŭng. Ñu mâo anôk mgang ôh, ñu mâo anôk knang ôh, ñu knang anak Đêga drei. Ƀiădah anak Đêga drei čang mă ƀĭt lăn ala hmam dê mơh. Anak Đêga drei arăng công nhận leh, hlăm pă kpul anak Đêga drei arăng srăng brei hră mơar lăn ala. Đêga drei arăng srăng brei hla kahan gru. Snăn kơnuk kơna ñu rŭng răng. Yuan pia anŭn ăn không ngon ngủ không yên. Snăn ñu brei yơh phung ƀơi xã, phung ƀơi tỉnh nằm vùng. Để nghe ngóng thông tin laih anŭn ñu brei yơh. Anăk Đêga drei phung ngă jơ̆ng tơngan ñu. Phung ngă asâo prăt anŭn. Hmư̆ hing, năm đing Nga, năm đing Ngă ƀơi gŭ krôm sang arăng, ning ngă ƀơi sang pơ̆k arăng. Laih anŭn kơčŭt arăng, arăng mơ̆ hmâo tơlơi soh, lĕ tơlơi soh mơ̆n. Ih dua tlâo čô ƀing kơƀĭn, hlăm tơlơi đaŏ, ñu lĕ tơlơi soh mơ̆n, lĕ tổ chức mơ̆n. Tơlơi đaŏ anŭn lĕ, tơlơi đaŏ mơ̆ng Mi dih ñu lĕ. Ƀiădah Mi anŭn, mrô ngày mùng 4 tháng 7 năm 1776 đôč. Mi ñu mơ̆ pia hợp, ñu pia anŭn, hợp Trung Hoa Kỳ. Hợp Quốc Hoa Kỳ ñu pia anŭn. Thành lập. Ñu laĭ tơlơi đaŏ kơ Sarkơk. Sarkơk mrô sinh năm 1945 đôč. Lĕ kơ rơngiă anŭn nă. 2019. Kơ ñu tháng 1 2019. Ñu laĭ tơlơi đaŏ Phêrô, ƀu mă. Phêrô tơlơi mơ̆ hmâo gao tôč laih. Srăng ñu kơčŭt kơdră drơi. Tơdah drơi mơ̆ ƀu kơ ƀĭn, ƀĭn thê, ƀĭn ôh mŭt hội thánh Tin Lành anŭn. Ñu čŭt dră drơi ƀăng kơ ƀăng, Yuan pia bất cứ giá nào, ñu brơi buộc tội drơi. Laih ñu buộc tội drơi, laih ñu mă drơi, čăm drơi tăm, Yuan pia anŭn không có tội, đánh cho có tội tăm. Có tội rồi đánh cho chừa. Brơi kơhmal. Laih ñu ngă hră kơ ih tăm ñu ngă. Ñu ngă hră ih ñu brơi vi phạm này, vi phạm dih, laih anŭn không được ra khỏi địa phương nếu không có sự cho phép chính quyền địa phương. Mblŏh ih nao bruă anai tơlơi dih, đôč ñu pia anŭn. Ih nao bruă đa ră, nao čuă ih đa, sang ih đa gŭn, nao dah ih ba arăng nao sang ih đa gŭn, anai guah krah mlam tăm ñu laĭ vắng khỏi địa phương, không báo cho chính quyền địa phương. Ăt ñu ngă sat ih mơ̆n. Ñu duah mơneč, mă ai duah mơneč ñu čang djai ih. Ñu čang mă ih. Ñu čang djai ih. Čang pơrai ih. Yua dah tui si tơm hră ñu čih laih Yôhan 10 êlan 10. Yuan pia anŭn kẻ cướp giết và hủy diệt. Anŭn drơi ƀuh anŭn rõ ràng Yuan pia anŭn. Phung kơnuk kơna cộng sản ñu mơ̆ hmâo tơlơi jăk ôh. Ñu mơ̆ hmâo sa tơlơi jăk ôh. Anŭn ih laĭ jăk kơnuk kơna cộng sản. Tui hluai kâo anŭn ƀuh kơnuk kơna cộng sản Việt Nam mơ̆ hmâo sa tơlơi jăk ôh. Yuan pia anŭn kẻ trộm chỉ đến cướp giết và hủy diệt. Ñu nao ti lŏn dăp ngư drơi Tây Nguyên anŭn mơ̆ng êlâo kơ thŭn 1975 hrơi 30 mlan 4 anŭn. Ñu nao blah wang. Anăk Đêga drơi ñu mdjai. Ñu kă tơgơ̆ng kơ jih. Ñu mdjai čang ia jih. Djai lŏn hma, lŏn yŭ ia hma mdê jih. Pơdah phung klĕ. Hlăm klei Êđê ñu laĭ snei. Hlăm klei Êđê ñu laĭ snei. Mơnuih kơnĕ, hrê kơnơ̆ng čang klĕ, bi mdjai laih anŭn bi rai. Kâo hrê čang kơ phung biăp dưi hmâo tơlơi hơdip laih anŭn hmâo tơlơi hơdip pĕh tơlơi. Snăn drơi ƀuh. Sĭt ngă. Êlâo kơ thŭn 1975, Mi, Prăng, trŭn nao kŏ mjing anăk Đêga drơi, brơi ngă hră mơar anăk Đêga drơi, lŏn ala anăk Đêga drơi, laih tŭ ư hla khăn gru anăk Đêga drơi. Sĭt ngă ñu năm tah mdrŭng tăm, ñu năm tah mdrŭng. Msĕ si pă drơi mui mơ̆ng anŭn. Ƀơ̆ng hrơm, ƀơ̆ng hrơm bĭt yơh. Ñu năm bi mčah, bi rai drơi tăm yơh. Ñu laĭ ƀu jăk ôh pô anai, pô adih jăk ôh, laih ñu mdjai jih. Sĭt ñu tiŏ mdjai sĭt ngă. Ñu tiŏ mdjai, drơi ƀuh mah ni, Pham Êñuôl. Ti anŏ Campuchia. Ñu thuộc về ñu pia anŭn Khmer, anŭn anŭn ñu pia anŭn, sĭt si drơi ƀuh anŭn ƀing Khmer Đỏ. Laih kơ dŏ laih hlăm sang ñu pia sang dŏ, đại sứ anŭn. Laih anŭn ñu mŭt nao mơ̆n. Ñu mă mơnuih Việt Nam, mơnuih ñu pia mơnuih anăk Đêga drơi. Tơdah mơ̆ hmâo hră mơar. Laih ñu hành quyết tơ anŭn Yuan pia. Ih ƀuh mơ̆. Ih anŭn anŭn laih anŭn jang ih hô. Laih hô djai anŭn djai tơ thŭn ñu djai. Ngày 2 tháng 9 năm 1969. Truh năm 75 kơ tuyên bố laih lăm ñu, djai ñu. Hlơi pô djai, hlăm tơ̆ng kơngan ñu đại tướng Võ Nguyên Giáp. Laih truh ih anŭn Ksor Kơk thŭn 2019 anŭn sĭt ngă. Hlăm anŭn hlơi pô ngă chủ tịch nước Việt Nam Cộng Hòa. Cộng sản Việt Nam hlơi pô ngă chủ tịch. Laih anŭn tiŏ mdjai. Laih anŭn ñu pia mă kơngan bĭt hăng anăk Đêga drơi, laih tơm ih drao kơ Ksor Kơk dua mă ană kơ djai. Ka mơ̆ thŭn gao, ană kơ djai. Sĭt ngă truh anai hĭn, ñu ăt tiŏ mdjai mơ̆n anăk Đêga drơi. Tơnap hĭn jah ñu tĕp mdjiê, ñu mplư mplač tĕp mdar, ñu ba ih anăm ia djuh, ñu čang mdjiê ih, ñu čang krư̆ ih, čang kơđăl ih, brơi ih mâo mâo lŏn čar ôh, brơi tơ ih mâo mâo ñu pia anŭn kĭ ñăt ôh. Hră anăk Đêga drei, khăn gru anăk Đêga drei. Snăn drei ih răng. Mơi pô snăn msĕ mơh. Jăk hĭn drei djiê kơ ƀuôn sang. Drei pô, drei djiê kơ kơnuk kơna Cộng sản Việt Nam. Drei djiê kơ ƀuôn sang drei pô. Drei djiê kơ kơnuk kơna drei pô. Ƀâo thŭn drei, tuh thŭn drei, mơ̆ng drei drei ăt hơdơr mơh, bruă drei ngă. Ƀiădah ih djiê kơ kơnuk kơna Cộng sản Việt Nam, mâo mâo pô thâo kơ ih pô. Mâo mâo pô iêng ơi ih pô. Snăn brơi ih pô sem lăng. Đa mâo ayŏng anai adơi adih, đa mâo mĕt môn. Mă bruă kơnuk kơna Cộng sản Việt Nam anŭn. Brơi ñu mơdưh mơdai yơh. Brơi ñu wĭt mă bruă kơ anăk Đêga drei. Brơi ñu ru anăk Đêga drei. Čang mă wĭt lŏn anăk Đêga drei. Ƀiădah lŏn anăk Đêga drei. Mơ̆ng Quảng Trị, Quảng Bình dih truh ƀơi anai. Tơdah drei anăk Đêga drei ngă ƀu čih ôh lŏn ala dăp ngư drei. Kơyâo mơtâo uă kơ čih mơh, kăn reng kơ čih mơh, djŏp mơnơ̆ng ta čem krem mơ̆ čih mơh. Truh ênuk kơnuk kơna Cộng sản Việt Nam hrơi tơngă, ih lâo kơ thŭn 1975, hrơi 30 mlan 4, ih leh ih tơi kơ hrơi 30 mlan 4 thŭn 1975 sơngă. Lŏn ala hmam dê, djuh ia hmam dê drei sơngă. Čih, kăn reng dê čih, čem krem dê čih. Lŏn jik bruă ngă hmua mâo ôh, lŏn dơ̆ng pơ̆k sang kơ mâo ôh sơngă. Sơngă hrơi dê sơngă anăk čô dê, mơ̆ng dê mâo mơh hă, anŏ dơ̆ng pơ̆k sang mâo mâo ôh. Snăn brơi ih pô. Wĭt hăng čih čang ayŏng adơi drei dôk hlăm čar Mi dih. Gŭ dơ̆ng. Hưn dah čih čang tơlơi soh, kơnuk kơna ngă, tơjuă ngă sat, mơ̆ng ih mâo ih thâo ih ƀuh. Ih hưn dah. Ih brơi thông tin kơ ayŏng adơi drei tơ anai mơ̆ dah tơ Mi dih. Čang brơi ñu hưn dah kơ quốc tế, tơlơi kơnuk kơna Cộng sản ngă sat anăk Đêga drei. Mơ̆ dah ñu ƀu mdjiê mĭt wa drei, mơ̆ng đưm đă ră lâo truh kơ anai hĭn. Snăn kâo čăm tăm tăn tơm anŭn. Snăn mơ̆ng či leh kâo bơni lač jăk lu kơ ih pô.